Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi janhi thawai thusoh ho neokhat ahilchenna hin nei u hitin, mi tampin news jat chom chom a jong chu ina musoh kei diu ahin, hiche chungchang a hi ichan ham khat na, suspect tile hen, ginmo jat chom chom jong hi aumin, hiche ho hi neokhat iga hetthem theina diu le itobanga thilsoh ana um ham ti ho hi ihet theina diuvin tuni Kuki Channel mangcha a hi ihin sei diu ahi. Hichea hi nam sepai mi thum ina kaplih peh uvin, hichea nam sepai pasal thum ho hi Thawai kiti kho ana ngah uva amaho hin volunteer ahiuvin, amaho hin hiche Thawai kho hi ana guard u ahin, ahinla amahon hiche a guard na pen u hi kho a kona hi neocha gamla a pang u ahi. Na hiche duty apoh ni uva hi mi li ahiuve ti ho jong hi mu ahin, itiham khat na hiche source ahung kilahna ho jong hi na ngainom uva ahile next video kit tengle hin upload u hitin, i kihouna ho ahiloule hiche Ukhrul District langa mopo ho, hiche lang side a KSO lamkai ho toh kihouna ho jong aumin, hiche ho jong chu i ngainom uva ahile ihin lha diu ahi. Tu chunga hiche thilsoh a hi mi tampin Tangkhul ho ahi, ahilou ahile Meitei ho ahi tia jong hi kinelna tampi um ahin, hiche hi video hi ana ve leu chun hichea kona hi nahin hetchet thei diu ahi. Hichea iga ve leu chun Holinson ahin, ama hi kum 24 ahin, ga ve leu hen gollhang laitah ti ding ahitan, aban le hichea Jamkhogin jong hi ivet ahile chun 26 kikhet hon lou ahi. Chapang chacha ahi nalaiuvin, khat hi ahile chun ama hi kum 35 ahin, ama hi ji le cha nei ahitai ti jong hi report na kona chu mu ahin. Hiche thilsoh hi itobanga thilsoh ham ahiloule Thawai hi hoilai ham ti neocha ga ve leu hen, hiche a kho ahin, hiche Thawai kho chu ahin, aban le hichea nam sepai hangsan ana mollim ho chu ahiuvin, amaho hin hiche kho guard na dinga hi Meitei ho ahung lut theilouna dinga hi pan nasatah a la uva, hitia chu duty post a hi pang u ahin, ahinla a duty post pohna ho hi atamjo pi hi Tangkhul ho dinga hi alamlhah nau jong ahin, amaho hin hoitah a apanmun ho jong hi ahe e ti hi ahin, ahinla Meitei hon vang hi khuti tah a hiche lai muna hi duty post aum e, ahiloule hiche lai muna aum e ti ho hi ahet lou ahin, hiche thilsoh ho ivet na ahile chun CID hiche Tangkhul ho a kona hi report hoitah a mu a, Tangkhul ho kithopina jal a hiche mi thum nam sepai thum ho hi ana tha thei u ahi ti hi kichen tah a mu ahi ti jong chu ihet theina diuva iga sei u ahin, a kho a map hi ga ve leu hen hiche Thawai Kuki Village kiti pen chu hiche a khopiu ahin, hiche kho ahin. Hiche lai hi source akimu dan dungjuiya chu ahile masanga Tangkhul ho toh ina kiboi lai uva chu hiche kho hi ana um talou ahin, ahinla phat sotpi ahung che phat na hi hiche lai muna hi kangkang a hitia chu min kho ahin sat kit na, kho hung chenglut kit uva hiche lai kho a hi hung thah chen kit u ahi ti ahin, ahinla hung chen jou uva jong hi a kho hi hung pung lheh a, min business, javom ho tuna ho a jong hi hoitah a, hiche ho tu theina dinga hi pan ahin la uva, mi hi ahung chenlut uva ahile kho 50 val, in 50 val lang hi ahung chenglut man uve ti ahin, ahinla tua hi hetman lou hela Meitei gal ihin nei kit phat uva hi, Meitei gal ahung boi phat na hi amaho hin atamjo pi hi numei chapang ho hi mun chom a kithahdoh u ahilou ahile, hiche lai muna hi neokhat athahat deu deu ho hi pang uva hitia chu kho hi a guard u ahi ti jong hi mu ahin, hitia chu kho a guard pen uva hi hiche tobang thilsoh ho hi hung um ahin, a map hi ivet na ahile chun hiche imu thei diu ahin, hiche laiya vadung hung long pen hi, vadung lentah ahin. Aban le hiche vadung along pen hi, hitia hi long suh a, hiche langa hi long suh a, Maphou Dam ti chu ihet diu ahin. Hiche Maphou Dam a chu hiche lui lentah hi long lut ahin. Hijeh a chu hiche amaho kho hiche langa highway hi imu kit diu ahin. Hiche ahile chun Imphal a kona Ukhrul road ahin, hiche lamlen ahin, ahinla hiche lamlen a kona lut jeng ding, hiche lai kho a galutna ding jeng jong hi lampi hoitah ahilou vai le lei hoitah hi umlou ahin, injo a isei ma bang uva chu gal laiya ana jam cheh uva, kho hi ana umlou tobang a hi ana um phat na chu hiche development ho hi ana um behseh lou ahin, aban le hiche lai lim hi gave leu chun akho kijotmatna hi hiche tobang chenglei meimei ho asem uva hichea hi kijotmat u ahin, tulai chu tui let lai ahin, hijeh a chu tui alet teng le chun hiche lai lampi tilou hi ga galkaina ding, gangtah a lui ga galkaina ding ho hi um thei behseh lou ahin, hijeh a chu Meitei ho hungna dinga jong hi thil hahsa ahin, hiche lei bou hi ahin jui diu ahin, hijeh a chu tu chunga volunteer ho hin hiche lai mun ho mi hung lut theina ding ho hi agat uva hitia chu pang u ahin, hijongle hiche lai lampi ho hi Tangkhul hon jong aja uva hitia chu alamlhat jing u ahin, lamlhatna a hi anei jing u ahin, ahinla khokhal teng le tui alhom teng le chun hiche tobang a hi tui ahung lhom teng le Shaktiman ho ahilou le gari jat chom chom ho hin vadung hi ahin ho uva hitia chu galkai thei ahin, hijongle tu le tu a hi tui len ahi jeh a chu kijotmatna hahsa a, hiche lai lampi ho bou hi ong ahin, hiche tobang ahi jeh a chu amaho jong hiche hi agat u ahin, hijongle injo a map iga vet u, langkhat langa iga ve leu chun hiche lang ho a hi Tangkhul ho kho jong um ahin, aban le hiche langa kona hi hung uva, hiche langa kona hi attack kibol a hi tu chung thilsoh hi mu ahi. Hiche chu ahile chun tu chunga hi Meitei ho atumbeh a hiche langa kona hung ahipouvin, hiche langa kona hi Tangkhul ho toh kitho a, hitia chu boina hiche tobang tohset ho hi ana um kha ahi ti chu ihet themna diuva hiche a map neocha iga vet u ahin, ahile hichea Tangkhul le Meitei kitho ho hi koi ho ham ti neocha ga ve kit leu hen, hiche thilsoh hi Meitei mi phalou ho ahilou le Arambai ho, hiche ho a kona thilsoh ahipon, hiche hi iga het thei ding pen uva chu KYKL le MNRF kiti a Tangkhul ho kiminvona khat ahin, hiche Manipur Naga tia jong kihe amaho hi ahiuvin. Hiche MNRF kiti ho jong hi a history ivet nai le chun, amaho hi NSCN-IM a kona ana jamdoh uva, NSCN-IM hon jong tha dinga ahol ho chu ahi ti ahin. Hitia chu amaho jong hin aphat chenga NSCN-IM ho toh hin kikapto uva, NSCN-IM ho jong hin abanbana amaho jong hi ahol uva hitia chu atha jiu ahi ti hi ahin. Hijongle amaho jong hi NSCN-IM a kona hi kidalse uva, hitia chu amaho hi amaho gam jenga jong lungngam tah a um theilou, lungmong tah a um theilou ahi phat uva chu KYKL ho toh hin ana kigop uva hitia chu pangkhom u ahi ti ahin. KYKL ho jong hi atamjopi Manipur gamsunga Meitei thingnoi ho jong hi ivet nai le chun sepai a kisurrender uva hitia chu commando a pang tampi hi um ahin, hijongle hiche kisurrender nomlou ho, commando hon ana tha joulou ho ti ding ham, hiche sepai a ana kisurrender nomlou, state government henga amanchah ho ana pedoh nomlou ho, KYKL ho se toh hin hiche langa NSCN hon atha joulou ti ding ham, amaho se hi kigom khom uva, hiche teni hi pangkhom u ahin. Hiche teni pangkhom teni hin tu chunga hi hiche lai muna thilsoh hi agabol u ahi ti hi hoitah a mu ahi ti ahin. Hichea hi civil mi imacha ajao pouvin, thingnoi hoitah a, thal hoitah a kimangcha Hita chu, hiche duty post muna hi aga gep lut uva duty post muna hi ana thau ahi ti chu, iga het them na diuva KYKL chungchang le MNRF ho chungchang hi iga het them na diuva in seiu ahin, hiche ho hi Manipur Naga ho Revolution Front ti ho toh hin KYKL ho kithokhom uva tuchung thilsoh hi ana bol u ahi ti chu neokhat iga het them na diuva ihung kihil chet thei nau hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, hiche KYKL ho jong hi, KYKL thengtah ho jong hilou, aban le, Tangkhul ho jong hi, NSCN IM ho jong hi kit louva, hita chu, atum beh a kiphudoh uva, migilou mong mong hita chu um ahi ti ahin, video viral khat jong jan hi a chu group jat chom chom a, Assam Rifle hon Tangkhul ho khat ana mat nauva thu adohna ho jong chu imu diu ahin, amahon jong, alangkhat a chu ivet ahile chun NSCN IM ho jong hin Meitei ho koma hi thal ajoh uvin, hiche thal joh, thal kichoh ho jong chu, thal kichoh ho a kona chu hiche tobang thilsoh hi um ahi ti jong hi aling hi neokhat khat hi hung kibang ahi. Ajeh chu tua Meitei ho, NSCN IM a kona thal kichoh chu Meitei hijongle, KYKL ho ahin, KYKL ho chun hiche thal ho mangcha chu tuchunga hiche tobang thilsoh ho hi ahin bol u ahi ti hi ihet them na diuva in seiu ahin, mi khenkhat chun asei ahile chun Tangkhul ho hin itup mong mong u ahi tia jong hi isei uvin, hinge hiche jong hi, 93, 92, 93 a kiboi hita jongle amaho jong hin tuchunga eihon itup u le idoi u separate administration ahilou vaile separate state tia idel pen u hi, hiche hi amu ding mong mong ahitai tia jong hi engsetna ijat ham khat jong hi anei u ahin, eihon kidel masa, eihon kimu nailouva, iti amahon amu masat diu ham ti jong hi, ichan ham khat amaho jong hi thangthipna anei thou ahi. Hiche bana chu Meitei ho jong hin tua hi policy jat chom chom hi amanchah uva, i ati le, Christian le Christian kikapto a, ahilou vaile, Kuki le Naga hi i ati le hung kidou kit in, hiche lah a hi eihon chance ilah thei diu ham tia hi Meitei ho jong hin nasatah a policy jat chom chom jong hi agon u ahi ti hi ahin, hijeh a chu mipi ho chingthei u hitin, ipi chu hijongle hiche ho hi hasei louvin, tuchung itup u le idoi ho imu theina ding teuva hi hoitah a pan ilah diu, ilung lhadai lou diu, chule duty post muna um ho jong hi ahithei chan a khat amut ahile khat ikhah diu, hita chu, ikilhang diu ahi, ikilhah louva, ama hin pungkah thum ahilou vaile ama hin pungkah nga poh jou tengle chun khat in apoh ding, hita chu ibol bol lou vaile chun tuchung ithiltoh ho hi amasapen ikhahna diuva, Pathen in eihin vetsah ahin, hichea hi ikhah deh lou vaile chun duty post mun jat chom chom a um hon jong noptelna a duty post ipoh uva, hoitah a ipan mun uva ipan lou vaile chun hiche ho hi apatna ahi ti ahin, tuchunga thi ho hi hita chu aum uve tina mong jong ahipon, hijongle frontline a pang ho chingthei u hitin, hoitah a, imopohna ho hi fulfill ibol uva, hoitah a ipanna uva hi, ipan jing diu ahi ti chu neokhat faithful deuva inatohna houva hi kitahtah a pan ilah diu ahi ti chu tuni ka nam mipite ho hiche thilsohna chungchanga iga kihil theinau le hichea kona ikijildoh theina diuva neokhat ihin sei thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki Channel vejouse chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.